non het jong kep asat lang mate metric asat lang along first division kache palong dun abang phubang phia tu malong an pherangke abitung atum kahumri dam Atumi aru achiklo ni phai engkoi rahini arni seba pen kapang dakpon metric asat lang kipipon along first division kache palong dun abang phua tu malong an pherangke abitung atum pen kahumri dam Lason sila khain koi rapli Deopani constituency ke parlo Madhuram Terang arong amekar sar et terang asupi Larsika Terangpi Bethesda English School along pen first division na pen subject ke thom letter sitame chepalong dundo Lapen halapu bornirja men teron arong amekar Sundar Hanse lapen Rosmi Hanse pia supo Angtang Hanse sitame cleared up English high school along pen first division lapen subject ke thom letter sitame chepalong dundo Ahok kacharli henlo jakong lasi kecengsi kecepaduk nangji angdeng la ke metric asat lang angdeng henlo lason si apia potum kecepaduk pena joine apia pophan la pen lothan bang atuma phan tame akero nang chipidum Lason se non het jong seba pen kapang dakpon metric asat lang along Madhuram Terang arong amekar sar et terang asupi Larsika Terangpi Bethesda English School along pen first division la pen subject ke thom along letter chepalong dun pen hamphang aphan nong mevando Lason thatsi bornirja menteron arong amekar Sundar Hanse lapen Rosmi Hanse piasopo Angtang Hanse sitame cleared up English high school along pen first division chepalong dun pen hamphang aphan nong mevando Aprang si nalimen cethan je majo. Nilimen lagi Angtang Hanse. Na menteron asol. Nang non hajong metric asalang kipialong first division nang kachipalong dun ala so pathak nang thanthek jim. Nilila tok dun nang ke lagi nilipan paisa mi arnam ardong pio lasi la arnam ni kera pen la sabso chipiduk pen lasi ni samela longkon iglo. Nang kupipi a subject si letter chipalong no. Nili letter long na lagi social English ingkela English IF. Nang labangso a metric asat lang kitok don je phanang ko an kachari ke chipaduk lapuson nang likeche thek panong ko anak ki joy dapen ko anak ki sung dolo. Nili la so alaman ke nili kachari bang ke anisi pen laan pene meang ipin bang kali stamela pene kitok bang asap so peneng bang to imisen paper hai bang to imisen asi lason ben si tangte nangli kachari esek lason nang pi nang polopson ka support lason thedung ason ke thek panong do ma nili chi thek panong ma ke support thedung nili chari esek ta nili panil posta me nili kenang ji son an la pen nili la peni son back ke dor de son an ta lang itu pana pidon la pen lang itu me ne tu ne pana same hodak metric center lo same lang itu same hodun klung si thek lo tangte nangli kachari lage private school ma mate government school lo nili chari private school chari bom la ta clear dop chari tangte nangli sarpi sarbura ke claim ki copy lo lason service pin ne do ma nili pai lagi alang li STS comes claim bom la pen nili po lagi sa bagan kiti son si comes claim tangte lapuson nangli pai nangli po lason khiti lason pin choklem chat pin stame nangli fan private school nang padun pen nangli lapuan pini metric asalang lang first division ke chipalong pen nangli ning ko anarong nangli pinangli po phan ni alang tum sami ni ning sing sambi atike alang li tum sami nili fan nang na ula penili lason ini private high lason school no la kenili pai sin li chego tingsu nang li kali mo sa non nang li commerce and di Pardon, nili men Larsika Terangpi, nili po men lagi sar terang, nili pai men lagi let kari timungpi, lapen patumi nili tum result lang lo. Yun doon bang first division with star percentage, lapen later bang subject ke thom, English third, Hindi lapen social. Nang lita copy subject si nang li copy stream Ini hang lagi science stream. science stream. Tangte nang li school amen ang baca ni dun ni ma. School amen lagi Bethesda English School. Bethesda English School. Acha Bethesda English School ke nang hedong si ang pupon lang son do la sinang itu bang ke first batch ma mate second batch la na to metric tok pon bang. School established lagi 2013 ningka lapen nili tum bang second batch. Second batch. Nang li total marks ke kelong ko an 454. 454. Tangte nang li non
kitur mi obe ki mi pa nang lehin pen kachari na tu kupilo nang lehin pen Mrs. ki tiang tung te nilihin ben kan ligang tung lagi kadoka beta ni thekte ni un e labangi simatha thida ni un ekta goal set nahi ekta goal dolo plotang te ili tum Charlie un pola pen Charlie liya prang ni kupi fancy ka Charlie ma so em la so goal ke donai ili tum ki Charlie hot ek goal jong si chese ablo polote ili tum Charlie tek pa me ka pola pen ek goal jong si step se pute la anwe le pass third le dun second le dun te ni ngarong probon same ek goal do la so ting me si unai pute ki Charlie bai ni hang pick ale tumarong than to yuna ili tumarong men lage Maduram te arong gamora lagi manok terang nangli labang sonon metric asat lang pi first division kache pu non long nangli mi thang kachari pen koson lo kache tong ko ana ki sung la pen ko ana ke joy dolo Kisali long man ke hema tuma support la pen pai potum kai ke nang karjab dun klung a jaine Kisali long mangila an kisung ave bon same kadoka ve parents ta kaida support don lo same la ke imi thang long si mane a result ke do question se result pawa ima inning hang pulo dang de ili tum Charlie un la pen inning lan inning hang he pulote parents somni nang support don same ili tum लाना रिजल्ट उन ढूंढी दे जी मिलिया घंटा वो बंगे 2-3 hours लान में ही लपेनी का चाली के बैंक तो ना टाइम टेबल अवे अदाप टाइमिंग हांगने चाली अनाड़ो टाइमिंग हांगने चाली जी आजो टाइमिंग हांगने चाली जी ऐसा ना यार मिली का चाली है Karbi Anglong Japralang Sopen Agustin Rongphar report Northeast Karbi Light